Hello fungkaham te lap sukon rok no tini ni ani o katal video ngakai fungjara ni tirok to pekha pasaka khana tirok to pekha ngakai tini ngakai sing Kharchi Puja wa thana pakai ngakai ready ngai tongoi ri rok to sumya ko ngabo khana rok sugu pai tirok to pekha ngakai ani chara baba chaka kai bono fungni jaroi khanoi ampore bono tirok to kurui telang thanai ngakai ang khai to angkai to buma pa dakti na bazawai nai tirok to pekha ampore kake borok ready ngai ke to nok tini nai o blog ko hai kene kereng ke tong te paisa jarati nge no be ang share khlai tong nai nge to nai to tini ai o blog to kete enjoy khlai ti nge paithak jara nai tong te ani video nai tong man pa ki no ja to na hambai ani chere bisano khani be kha chari be kan ke tirok to kurui ri ka ka ke bona pen rak kar nai nge obon kare boni pen be kam chale hai pen sar thang ka ke bona sumruli or thange sumruba nge pen kan ka te bon exercise genji sumri ka ta ba ready ngana ready nge pekha nga Masum kama waso ang meso order kami namun ang fulaka katini zumi namin kisah losing kita ka kisah rami thang kam la ka kai nok parok ka jatno nok thang peka ang tab ang last ang nai kai nok rok tal rui nok thang sinai ngai no tabuk asal ka seti be ka seti than nok ka ka gian jerai thang ka ti amang ka ti bufa bostur thangi pe gari ka saja ka tabu ang nok sinai ta kai khoiri kalar Sing tabu hingga nok di nokore thangai tongo ang no joto ni sai last to ngai tongkha ke ani chere no sikang bon ready khlai rohori am polis ang to ready man bang ke borok ke joto no gari o asugui tongbai khang ke tabu phungni sar 8 tam tongo bele khano salbo gutung hingga bukhnai bo sumani ranya khubai ke no thangra kha tikisor ran khang ke ulok hajuk khawi ronai ge sing tabu hingga ke pare ne hoite phai nai chompok nokor bazar phaisok pekang ke am siga salbo gutung phungni sima siga sal gutung bai ke oro soginai saimalia yango hingka ke gas cylinder jung to family buksa amno jomaroi tongo ingi firok furu hingka ke jing gas kuplung talang thanai yang ke monai song bo tongo gari o hingke jung no kaisa ke te monai song borok ko boni jerai gnai tongo yang boni busajak eko ke ani jerai hingka ke muktri se thangjagui tongkha bono tirok tu kurui jaroi khanoi tu mani ba muktri thangjak bo ang hingka ke buskango no kakha te ukulogo hingke jerai ni bufa tongo yang ko jung teisa haino hai champono kor bazar ni simi lam rui tongo khairpur thana bai kharchi modai thana bagai nai yang lama rok bo salami tong kotor sugui tongka ke yang megala kisa no sal tong mai amai pona belakene sal kusung sal kutung mo hai ungke sarik jor rok wati kalai nai abno tabung ke wati kri ku tungma nile sawo wati o hangka kala boro tongnai cherai ganang ingke ekdigi sajak kha ang tungmani tamni ingke cherai tongo hingga yang jung sati hungui phano thangmano eba hingka ke bufang tola phano jung tongi bano belai kolom kha hingke hede bana ambagai to kisa jung lucky no hinman kha hingke tini hingka hingkai 6 tarik July 6 tarik yang ani cherai hingka ke bufabe bamcha ke angke sati tui tonga hingka yang ukulogo hingkai ma song te monai song tongo amoni pori hingka hingkai jung oro no faisok peka den korong kakai jung pera rok paina bagai na sini tiprasa ni dugano no jung haplaika hingke jung oro ani para ni borok rok bai bo malaika hingke ani baigini kakai te ani bai song joto no tongo yang dugan rok bo khula bai ko tabu kakai jung to nok ni sar 8 ta nokhor ka hingke oro sok peka 9 ta sar 9 ta hai baji tongo tabu dugan rok bo joto khula bai ko hingke hor rok thugui nai dugan rok bani baga phungkha dakti re dane dakti khulok gia ta borok kakai yang go hingka ke ani baigini abo ani yang parani borok bai malai ruo oro hingke bo ani cherai no bamoi tongo hingke jung pera paimani jaga no ko tabu bon ke ani cherai no hingka hingke exercise genji chumri tonika tamni ke belai kheno saltung kolom am bagai nai ke bono boni shirt bo chumri jakle haipa tongma kha tongo tongthokjagui tongkha bo gari o hingka ke pura thuoi mang phaika hingka ke jung tabu hingka jung haino hai pera painai teisa lamrui tongo hingke aro ni himui tonglaikha hingke jung ayang ko hingka ke ayang buskang tui thanglai lia gosong yang ukulok tui no thanglai hingni jung thangui tonglaikha tei belai kheno line kolok hingka ke jung yang pukhri kinar kinar tei himui tonglai o hingka ke hor hingka ke light rok bai naithoknai hingka ke jung to cherai ganang ba ke jung da phungo no phaika hai phono motai rok khulumnai hingka ke phung siri siri phaimani no chao borok kom afuru hai phono jung kheto belai no late wngui thanga hingka cherai bo tongmani ba cherai bo dakti basalia hingke phungo am bakini isung fainani late wngui thangka
Hingga ICDC fai mutai khulumna bagi hingga ICDC no sawo hingga jeng mela rok mane mela rok burina hingga ningkisa leri fai phono ongo amsige borok kebang mama theyano sati bo yang tina nango yang sere botongo hingga bag ba khaikalaijak pura no leng suka hingga ani logi rok hingga yang buskang ko tiye masung tongo hingga hagono tongkha hingga abini pori jeng motokon rokom khlai motai rok khulumui paika hingga line kere belek kheno kolok hai phono jeng line sara kheno haino tamnai line sara kheno thangui nai haino phatsa khlai khulumui phaileka ta bukrok rui nai kai jeng tabu hingka kai ongko mo pai tonglai ama bai kini jelebi pai tongo hingke melao phainai jelebi rok paiya hingka kai am musangi hai debana hingke ang oro kok soini video khlai tongo hai phono belek kheno khorang khwnaliya yang mic rok tamjak am bagai hingke ani sere hingka kai kapma thakha mane kapma hingke ta kapliya bo asuk kota hai keno gisa angka asuk no aboni pore hingka ke jelebi rok pai beka hingka no kisa tiffin khaina hani sing haplaika or jaga o hingke ulo hingke ma wan sukan mai jeng hotel o maisa khangke ni sa khamo hininai pura dam selai kaisa 20 taka no se 30 taka 40 taka amai ke phalo hingka jeng or jana bagai asu khata hingka jeng chawise nokol lai khata bungka ke aboni pore hingka ke ko bosoro waisa mani bahini nai jeng mela o haplaika yang mela mani jaga yang bwskango hote jeng tangliya yang ukologo jeng haplaika jeta lan khlai dukan rwjakmani aro jagao gising oro serino muthungnani bagui nai ama bai kinui dengko thungjaknai manui ani jerani bagui pai tonglai tam kete khorgosh rok ki kaisa 40 taka rok khlai phaljagui tongo hingka ke dam kom khlaina se soya borok ke gari rok bo nai tongo hai bono gari hingke to hamjago hai pon tikisa ani jere tor khangke afro pairi siwana hininai ongko morok no nalaikha jeng phutula no nalaikha ta hingke yang jeng oro hingka ke to dol kaklaijak se hingke jeng yang baksa ayang khlai nai hingke ekdol ke naimya bwla tabo khai jeng mela bisingo haplaikha tiffin rok khaibai mutai khulumui tiffin khaikam pori hingka yang mela bisingo haplaimani manyor kisa paina ayang sorok ayang lama kinaro hingka belai saltung hininai yang bisingo haplaika ta hingka kisa kani mani rok kainai rok pai painai ani jere bithani thungjakna mani pai tonglai tabo nai tongo yang bisingo hablai phaifika teisa kaya ang mathia rok painai mathia nogo kanjaknai mathia painai melao se phai tongo ke mathia paina naga ma ang je fru khana hingke yang sere bo tongmani bagui video bo kangke khaimia tei mani bo kaham rok ke naimaliya abagui hingke video rok khaina hingka logio extra borok video khlai tongna nango khaisi cherai ganang ke am pori hingka ke jeng nogo phirogui tonglai hingka tabuk baji tongo sar barta hingka yang wati to waya pono wati wawan sari rogo hingke nokha kosom ongoi tongo dugan rok se khulok baya ko hingke pura kolom lai suka mutai thangoi sopaleka wati bising no hingke nogo sopai mani hingka ekta baji kha ke tabuk tangoi tongo tabuk hingka to arita baji tongkha ke sopai kaino borok tui rok tukurui chari kha hingke thuli gari o thuka hingka tabuk ke mai rok songoi tonglaio hingke video rok kaham ke se khlai maliya wati bo wanalai chere bo tongma bai ke amsike salu kutung tini mar suka salu kutuma hingke sopai leka amsike bo mukhang chaksai thambai ke kolom jakmani ke ba video rok bo kaham ke khaimaliya hingke tei mutai roman jaga bo amsike borok kwbangma ambagai kaham ke bo khlaimalia hingke masa video mobile tinai tongra nango saisung ba yang tongnai tamda pura yak kaisa baise yang chere tinai yang sati bo tinai camera bo khainai ke na baba mutai nuk phaikana cha kaka tahu puna kisa muthunai ampuri nobe mala laifiran ang yang kono gantio hapaijak hingke yang go hingke mui songna bagui ready khai tonglai dalok sai tongo tamonai ke borok no bo sini oro maisari roha sinai hingke jeng hotel o maisa bulia yang go ke bosajak ke jeng hotel o maisai mangkhamo hingka yang cherai ani cherai bo tongo hininai kaham ke bezal ongo hinui chaliya ta ke nogo jeng phai songui jai tongprai phaika yang go hingke mui songui tongo hingke mai hingke ang sopai hingke mai box sai rika yang go ani cherai bosai ko wai go muthujak ke tei gunda songui rwmani to sanjo jora tabo hingka mai box sai rikha hingka ke tabo no gantio mai box sai rika hingkai
yang hingga hinggai tini prosa khlaimani ke amno tabuk jana bagui kisa prosa salamgrana ke tei narkra robo tongo narkra tokhogui nai ke buti rok nargui apre ke kurani bai rok nai hingga tei yango tongo प्रसाद बाय लोगि जाजागनाय के आं ताबुक जुगालनाय के आमां करे दुकान थांमानि शपे को फायका के जों जालासिनै ताके आं ताबुक कुरानि बाय रगै बायग्राना ओ आं बबस नारग्रा तखग्राना ताबुक तखगै रक नाय कुरानि बाय के नारग्रा बथानें तंका मासन कायसा सिनि कायसा हंगाबा हिंगे मोटाइ रे तखगनाय हिंगा के आमनि परि हिंगा हंगाय रगै पैका हंगायनो प्रसाद रक बाक बायखा बाकै के जों ताबुक जालाय दंगता हंगा के आमनि परि रबे आं आनि ang no tabuk meseng matayo melawa thangmani tam tam paitu bukha amun rong ang funuk nai bisi to paija gya pan je paimani amun robe ang tini share khlainai ke o khambo paitu bujak abo kha ani serai no ronai ke po tong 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 khatam tam mang tongka inge yang go hkai damo no bag kholabe funai bag bisi ko tong ko ekta manai amun no funuk nai o bag bo aro jagani no paitu phayo 100 taka roi nai ingai yang go tongon tabno ang mani kaise kaise khlai phone jote no bosani bagi mang no paitu bijak ke obo khaita tok bosa ke mo bo paitu phaimani inga ke te kaisa hanga hangai khorgus bo tongo ke o khring khring khaijana tam hina aboni bumung saimia ke amna ang aro phalman jago thangka hanga no romi nai mase ani jare borok no mamu sungjake paitu phega 30 taka mari ka mo simi muitu tongo ke o fan gangai busuk jani mari kha amo bufa paimani inga ke packet rok khulogoi se mari suwa bele kolom jak suga ke bhaina gari rogo bono go fan ribang se matu busu ke o bag chicken sabo aro jagai no paitu phai 100 taka amo bujoton 100 bag gangai ke ang joto bag kaitham hai kalai kha kaitham paika gangai obo ke clip ang clip mo hai hamsa ko ni te kaise paitu bukha ke tabuk total ani mo hai clip angko duita angai dongkha angke no ang jotono je paitu mana jotono phunugi tongnai ke tukure ingke o krishna murti omo gangai ani husband paimani gaka omo busuk jani mari ka amo ang dam bo sungjakle to phono ang je pasung tam tam paika amo no nang phunugi tongko o bag te kaisa obo bo 100 taka ingka hana paitu 5 gra ka ma songna phane gift jaki mano gake yang go gakai go fan ni packet obo ke khulogui se tu phaisi ke ba anjare no ko kisip ki mane kisip robo tala to talang jaga haipono fan se paika ba fan bane khlaisi ni te obo hoi to mathia no no phunugi tongo ek ang mathia kajak paitu phaika ke mathia kufur nai mani kaham bo manjagle kaham ke guro ge bo nai mali ang ke sere bo tongo ang ke te kaisa hangkai nengko rumal kaisa paitu kha duita color paitu kha sere tongo yang thana hangkang ke rumal robo kamlang bla bagi rumal po paitu phaika tang ka kai to norok tinini an o blog no bahai nang jaga gisa comment khlai sadi nga ka to next lo hangka ke ang robe an story share khaina bagi video fight aw tin bagi asilo tata bye bye mala life